Incin kong pai tawh lai ua, ung pausak lo i ca, lungdam kohna hun pia nawn lo i tam maw ka ci hi na. Kei pen kinging sisat kaih cianga maw. Tuni pen, aya, kei ngaihsutna maw, ko i ni maw, lungdam koh ni dana ngaihsun kaih cianga. Ina, a masa pen ah Pasian tungah lungdam ko ing, ai hang hiam cih leh, ei bang lelte maw tua, Kawlngam hong a om hi leng zong hi dana US ah sangkah nang a khuin yi ngah lo ing maw. Ai hang Pasian in hi tengah ong puak le cidamna ong pia. En pen sangkah hong ai zong nisim i nuntakna pen ahi ziau zong i sak hang Pasian i ong thukimpihna om lo a pen, thusia tampi a piang sei lei maw. Ahi zong Pasian in cidamna ong pia ina tuni in hi dana hi munah maw ong dingsak sei manna, Pasian tungah lungdam ko ing. Lungdam ko ing ci hong zong kei zong lungdam ko ngei lo ina, nidang sangkah cil hong a zong ka class te pek pia e ngah khin ka cia ka GPA pen 4 ngah e. Ina ka nute hong lungdampih man ai hang ken pen ka lungsim sunga hi bang hong i healthy class lel tak a ong ngel ve mi khempeuh in 4 ngah tawh tu bang hong mi kheng a sosoi ci dana ngaihsun e maw. Ahi zong tun hi i graduate zong lungdam midang ten zong ai ma ci lo a en lungdam i koh seseng ci dana om in ahi zong a, na khempeuh ei hihna Pasian tungah i lungdam i ko in pen Pasian in deih ahih manna tu hanga zong ong ding tentan hing ci a sawt zong telsiam un cih leh lungdam ko pen, ken zong tu dana zang ngei khol lo ina ahi zong nunga siapa a cina ta a soi pen ka lungsim sawh om velval e maw. Ama soina pen mi suang a to ten a to uh cianga tampi tak ngah ina teng pan sit khekhe, sit khekhe ina a suang a sit mahmah hi ciacia a no kiukeu pen tu a muh ciang amau lungdam a awng ziazia ci e maw. Tudan ma na a neng nono pen lungdam cia i koh tampi a kingawm cianga ei nga pen suang manpha lianpi pha in tu pen ei nga thupha tampi kingah hi ci e maw. Tu pen mangilh sei lo a ken tua cianga a no ahi kha zong Pasian tungah lungdam ko nuam ing. A nihna ka nu le ka pa tungah lungdam ing. Ai hang hiam cih leh amau thu ngetsak ina amau zong pilna siamna nei lo ahi zong ko a tate ngah ong deihsak maw. Ong deihsakna pen mu ong soi bek hi lo ina amau i ngamtatna mahmah tawh zong ong lang maw. Ina, ka pa bang hi leh pen zingsanga nasep off ciang zingsang ko bang pass pai nang pen khua la pian na khuavot ciang bang le vot pian ai cianga tu pen amah zong i musuak pipi ngim pipi ma zingsang ong sang sa ina ong sa bek hi lo maw zingsang ong sak cianga aman ka pai kheh ma vua mawtaw tungah thu ngetsak ina i sangkah nang kalsuan nang Pasian in pilna siam nang piak nang cih dan aman poma na hi seiza thu ngetsak kin ken maw. Ka pa tungah zong lungdam ing. Tu lo ka nu tungah zong lungdam ing aman, ko pen nu le ta cih dana ang sasan lo in unau dana ang sasan e maw. I kisapna hong ai zong lawmta dan ma ang dong ina zong ei tate muning pan ong telsiam e maw. Ina, ko kisapna babang an neng a tawng a vekpi-a aman ong kalsuanpih leh ong ngelpih ahih manin ka nu tungah zong lungdam ing, thu tampi zong tak zong ong hilh leh, amah mah in zong ong lak nget ahih manin zong lungdam ing. Tua ciang ka ute, ka umangte zong, ka naute zong a vekpi vua amau ong support ngiat maw. Tua ahih ciang amau tungah zong lungdam ing, tua lo u Nunte, u Sente mah tungah zong lungdam ing. Ahih hang hiam cih leh kei pen na khat ka kisap cianga ka ute kiang u Sen, u Nun, tudan tudan hi ve aw, ahi zong ka sei lo om lo zong u Nun, hih pen a koi dan ahi tam ong etpih pak dih cih dan hong in aman zong ong kanpih in ah, ahi sei tawpa na hong ngelpih maw. Nunga zong nung graduate ni ma 17 ni no ni pen Oklahoma City ah pai kul le maw, ka scholarship a ceremony ah pai kul na tudan hong teng mah u Nun in zong aya, nai 2 sung bang mawtaw hawling pen aya, tawlhuai ci het lo in ah ong paipih cih dan hong ahi zong a tuatuam amau in zong tampi ong support in ah amau tungah zong lungdam ing. Tua ciang pawlpi mi khempeuh tungah zong lungdam ing. Ahih hang hiam cih leh sangkah cil pek pana sang naupangte i nga maw, thu nong ngetsak ngiat uh pen tu pen ko nga thupha tampi tak maw lampi ong kihonsak hi cih leh tu lo humsel hong pan ahi zong thunget kong pulakte pen ong ngetpih tangtang in ah aya, ko sang naupangte ngiat a zong maw, thunget, sani ni thungetnate a zong, thungetna nong hel ngiat uh pen aya, kha khat ten pen hih bang thunget a lamdangna om uh zong, a ci kha i om kha zong, hih thungetnate pen vanglian hi cih leh, graduation ni mahmah a zong, melsei u na nau ahi zong, pawlpi mi a kuamah peuh, nasem tawlpi ngimpi mah, na sum na pai tawh ahi zong, na hunte uh tawh ahi zong in ah, nong pai a nong uap uh pen angtang mahmah ing cih tu lungdam thu kong ko nuam ing. Ciang a tawpna, Ai tam maw. US government maw, US ngamte tungah zong lungdam ko nuam ing. Amau ong za uh phial zong Pasian in ong za ahih manin ah amau tawh lungdam ko nuam ing. A hang hiam cih leh hih ngamah ei i paiseih nanga khuan ong pia maw, lampi honsak ahih manin ah tu khit ciang Jinx High School sia siamahte zong amau a zak loh hang, principal te zong lungdam ko nuam ing. Amau pen ei sang naupang tenga i tun cil bang hileh amau dan a kipil a kisiam hi lo maw. Ahi zonga ei kahseih nanga dadamma lampi ong honsak in ah siamahte bang leh ong deihsak mahmah. Tua ciang scholarship ngah hong, tua dan hong ka soi ciang amau pen ei sang lungdam zaw phial. Siamahte bang ong kap dera liang in ah ei bang i ngah hang lungdam i cih hanga lungdam hi in ah zong tuzah lianga zong kikap lo e maw. A hang amau pen lungdam cih tak ma lungdam, deihsak cih tak ma deihsak in ah, amau tua zong lungdam ko ing. Tua ciang a tawpna pen ah ka soi nop pen, sangkah pen, sang naupang tengin a zong maw, sang naupang lai tengin zong, aya, hih dana graduate ciang hong etteh uh ai maw, i kipahtawi pen. A hang hiam cih leh kei zong sangkah in ah tan 10 pan kipan in ah high school zong a kipan a pan a kipan zo lo. Himah ta se leng, Pasian in thupha ong pia in ah tua ka khuta a kang pen, tu pen zong ei distinguished graduate kici in ah amau requirement tampi tak om e maw. Tun bang, i class teng pen tan 9 pan i sang kipan pan 12 dong kum 4 sung pen i class lak teng khempeuh i mat C nuaisiah om sei lo maw. Tua ciang GPA pen 3.5 a tungsiah ngah kul. Ciang class zong, foreign language cih na i dan a, Spanish cih dan, Chinese cih dan, tua dante pen kum 2 sung lak kul. Ciang cih dan class, math bang le pre-calculus cih dan i lak kul a kisam teng, tua teng om in, tua teng khempeuh amau i tua teng kisam a cih teng i zawh cianga tu distinguished graduate pen a kingah maw, hi na ka bana a kang pen, tu pen zong ken zong a ngah zo suak, tua ciang ka ngawng a, a wayang pen, tu pen, Key Club maw, Key Club pen international hi na volunteer na maw, mi i huhnate, i naite pen kithuan in na tu tengah amau ong sim in na nai tuzah, amau i ciangtan zah sa tamzaw i ngah cianga tu ong pia cih zong, tu zong ong seisak nuam ing. A hang hiam cih leh, hi dan na kipholakna hi zaw lo in a maw, sangkah inn nuai a te hong, tu naupangte khang tungtawng in amau zong tu dan muh cianga, aw, kei zong ka high school ka man ciang hi sang a tamzaw ka ngah zong nang cih dan a maw, ahi seh nang ua pen i naupangte, sang naupangte tha i pia king thupi sang. Tu lo a dang zong tampi tak honor tampi tak om e maw. I hanciam zaza a zong i kan kul, tu dan mah i hanciam zaza tampi tak om hi na tu pen, sang naupang, sang a kah lai tengin zong thangah a huaisa ing. Tu lo, Pasian in thupha ong pia in a ORU zong sangkah sei nga lampi ong honsak maw. In a scholarship te zong pia tu zong lungdam ing. Tu banah, thungetna kong nget nop, a tawpna taktak hi ta. Thungetna kong nget nop, kong pulak nop, na vek un ah, na man hun sungin ah nong phawk den ngah sang pen, kei lunggulh pen, double major hi nuam in a, tua ciang kum 4 sung amah university cih hang zong kum 4 sung a man zo lo mi tampi tak om maw. Tua ciang kei lunggulhna pen kum 4 sung mah man zo ngiat ning. Lai zong haksa cih nemnum hong om lo ngi sai. Haksa cih nemnum hong om lo ngi na lai zong Pasian mah in ong zawhpih ngiat ning. Thungetna cih cianga kei nidang bang le kei ngaihsutna ei a piang lel pen thungetna pulak cih dan a ngaihsun a hang tu sung teng pen ka upna sia leng thungetna i pulak pen ei hih zawh lo ing teng maw. Pasian tungah a pulak dan a kingaihsun kai cianga ina high school, college pen kum 4 sunga man zo ngiat ing. Tua ciang ka GPA mama zong 3.5 sang a tamzaw ka ngah zawh nang le, college ka pen sum bei ngiat lo a ka kah nang tu pen ka lunggulh hi na tun zong ka tuition man teng a ngah kin suak ina, laibu maning tawm tu khat tu nih hong kisam lai ina tu zong scholarship ka siasiaute zong om lai ina tu zong Pasian in ong piak lai nang tu pen thungen nang phawk leu cin cih kum 4 sunga maw ka man zawh ngiat nang le ka lai ka zawh ngiat nang tu pen thungetna nong phawk ina ong lunggulh lai ing. Ina hun tua zah nong piak manun lungdam ing. Topa thupha.